Pagud ka na ba? Manikal na ka? E na ka bisang mag-face mask? Pasyal, gala, gala, tsikahan na ulit? Think again. The coronavirus is real. Latest statistics say the Philippines has more than 8,000 positive cases daily. Okay lang na matakot. We should be. The next victim can be you or your loved one. The virus spreads through casual encounters. Kwentuhan, inuman, sama-samang kumakain. Masakit mika-COVID. Yung pong mikaka-infection, COVID, e malalagwa, masakit. Munang-muna, of course, ing isipan mu itang ing bie, malapit na mung balamu miras ing kayang angganan. At potang atsu ka karin, masakit mu rin, uling ketang kekang pamagdili-dili, isipan mu ala naman dening kekang ayaw. November 27 po, mesakit na ku buntuk. Mangarimla ku po. Ita pung lagnat, bagya ya mu. Balaku mu simple ya mu pung trangkasu. Ana po, kayabe ke ing misis ku, kayabe ku reng anak ku. Ing masakit po, menawa la po. Na-COVID po ako nung January. Ang pinakamahirap ay yung maalala ko nung malaman kong positive ako, sino na yung mga baka nahawaan ko, no? Natakot po ako ng husto nung sabihin sa akin ng mga doktor na yung virus nasa lungs ko na. Sapak ne pung peklat ing kanakung baga, atin neng danum, at kanita po, memaligwa na la, pindanan da na ku ketang convalescent plasma, at ita pu ing milyari. Lunus na namu ning Apung Ginu nya mabie ku pa. Grasya na na ning Apung Ginu, pakalulu na na ning Apung Ginu, bonus nya ini. Pero balu ku talaga, ala na kung pag-asang kumabie kanita. Ing kung ICU, ing misis ku, atsu ya naman keng ICU, e na ke man mikit. Nya kaya balitang kining itang anak ku king Saint Luke's, nag-positive ya, kebid ya naman ketang ICU. So, atlu kami keng ICU, e na ke man mikit-ikit. O ita pu ing metung a masakit a penandaman ku. Ang isa pong naging epekto pa ng COVID sa akin, eh, dahil nga po sa isolation, walang halos kasama kundi lang yung doktor at mga nurse na regularly pumupunta sa aking room, ano? At itang dati mung gagawan, kekang kapagnasan sumuyu, kekang kapagnasan lapitan la retang kekang kaluguran, e mu agawa. At metung mu naman a mabayat, ya pin itang e ku mekapagmisa, uling atsu ku keng kay hospital na metung yang maulagang maulaga. Wakasan natin ang virus. We live in challenging times. Ako po ay isang medical frontliner at tulad ng aking mga kasamahang doktor at nurses, kami po ay sumumpang gamutin ang mga pasyente namin sa abot ng aming mga makakaya. Pero kami rin po ay na-overwhelm sa dami ng mga pasyente na nagkakasakit at kung minsan, hindi namin alam kung saan namin sila ipapasok na ospital. Puno na po ang ating mga ospital at marami na rin pong mga doktor at health workers ang nagkakasakit. Dumadami rin po ang mga asymptomatic, yung pong walang simptomas. Akala mo walang sakit, pero carrier la po pala. Wakasan virus. Your contribution, no matter how little, matter a lot. It's better to wear mask than to be intubated. Stay at home, much better than to be in hospital. Preventive is better than treatment. Magsuot ng face mask at face shield, laging maghugas ng kamay at mag-disinfect ng alcohol. Do not touch your mouth, eyes, and nose. Keep your distance, at least 1 meter away from one another. Iwasan ang mga mataong lugar. at yung mga lugar na kulob. Kung kayo ay pupunta sa grocery or supermarket, siguraduhing walang lalampas ng 30 minutes sa loob. Stay home. Wakasan ang virus. Pwede kayong magsimba sa bahay sa pamamagitan ng mga misa na naka-live stream sa iba't ibang social media platforms. Pwede rin kayong sumali sa mga recollections, pagrorosaryo, Stations of the Cross at iba pang debosyon na ginagawa online. Your health and your neighbor's health is your responsibility. Ang hiling lang po namin ay pakinggan po ang gobyerno, pakinggan po ang mga nasa posisyon, hindi po para pahirapan kayo, kundi po para lang ho mabawasan ang namamatay. Wakasan ang virus, makisama ka. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Jesus, atyu ke pu ngeni keti, ban makiabeng magmasusi king liturhiya ning misa, anting pakibat king kekayung panagkat. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Salamat pu, Ginu, king pamikatagun samban da ka kaniting paralan. Salamat pu king pamananam king kanakung pusu ing grasyang pagdulapan ing kekong presensya karing sablang makatipun ngeni king banal mung amanu at king tinape at alak. Dinatang ku pu ngeni daralan ing kanakung kasalpantayanan, maging ku pu sanang makabuklat kaisipan king malumane mung dapat. Ibuklat yu pu ing kanakung kaisipan king banal mung amanu at pakiramdaman iti anting personal a panagkat. Tatas ko pu keka ding sablang pamangailangan ku, amanu, tula, at kasakitan. Manigapu ku pu king kekong saup at grasya, Ginu, ban maging kung mas mayap pang tau. Pakiramdaman yu pu ing kanakung panalangin kaniting misa. Tanggapan yu pu anting maina kung hain at ibayu yu pu kapamilatan ning kekong upaya. At king oras ning maging katawan at daya me ing tinape ampon alak, Ginu, saupan yu ku sanang ibayu ke ing sarili ku. Pupurian, parangalan, at sasamban da ko pu king mabilug kung pangatau. Atyu ku pu ngeni keti king mal mung arapan, kambe ning tula, at sayang makirake king banal mung dulang. Ya nasa. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Iyabe tala pu ring makatuki. Kapasalamatan at kayadwanan ding makatuki at ding karelang pamilya. Sikat Almario family, Cuencot Borlongan family, Alan Lapira, Jonathan and Christian Salonga, Jericho Stephen, Joseph Alfred, Mahel and Avelina Salonga, Jose and Juliet Rivera, Joel and Ann Hinco, Josie, Jack and Jimmy Hinco, Nicolas and Amy Sikat, Roland and Ivy Dizon, Jeremy, Daisy, Jose, Mary Claire Ocampo, Aurora, Francisco Jr., Rosel, Freddy, Froilan, Fritz, Ross Domingo, Romana and Lilibet Ocampo, Gozum Dulay family, Peter and Aurora Turla, Santiago, Luis Lapira, Coronel family, Precious Ann Santiago, Vicente and Juanita Regala, Marvin and Sharon Regala, James and Margie Stupin, Dave and Maricon Stierwalt, Brian and Marlene Later, Bobet and Lenny Cruz, Patricia Sason, Arturo Gozum, Jerry Gozum, Paul Jeremy Lopez, Adolfo Garcia, Manuel, Epifania, Doc Mike, Liza, Mandrick, Marvin, Cherry, Micaela, Erica Liangco, Juanita, Jamie, John John, Jolly, Javier, Melchor, Clarita, Ryan, Mau, Victor, Benzi David, Melay and Bong Danan, Melody and Mike Mendoza, Eric Deutsch, Santiago Tantenco, Nereo and Joe Tantenco, Marilu and Rex Resplendor, Consuelo Mendoza. Para king makapasubaling kayadwanan da ri Paul Wadman, Boyet, Roderick and Rexen David, Jason and JR Chua, Pablo and Reynalda Giao, Cons and Bless Apimoir, Jesus Tayag, Reina Angelet Halili, Ralph Gabriel and Ralph Gian Sapnu, Romnico and Erlinda Halili, Magtuloy family, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Marita and Lito Paule, Elizer, Erickson, Edmond Ramos, Manuel and Arnold Kayanan, Adrian Malvar, Brian Datu, Patrick, Janina and Miguel Rivera, Kyle and Josh Hinco, Rolando and Catherine Sebastian, Neil Joshua Natividad, Jervy and Ireland Sikat, Franz Aldrin and Nina Arian Sebastian, George and Pat Torres, Joseph and Mary Hazel Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Young, Nell, Arlene and Ferdy Nuki, John Aquino, Jeffrey and Mercy Rabadon, Tess and Romeo Lasco, Francis Lasco, Bong and Jasmine Minaves, Ruth Ann and Leo Manlutak, Jay, Tay and Marty, Jansen Paul and John Patrick Pasion, Leo and Chris Sicharing, Frederick and Jane Castro, Arcel and Shangri-La Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, Minerva Bisda, Concepcion, Charmaine and Cariza Marie Bisda, Ronilo and Jennifer Bisda, Cecilia Cruz, Alfredo Kayanan Jr., John Alfred Kayanan, April Kayanan, Juan and Maribel Kayanan, Charlene Cruz, Roa Manlutak, Divina Pingul, Mercedes Alfonso, Ronaldo Garcia. Para king malagwang kapaldanan da ri Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Cherry Cruz, George Hinco, Bonifacio Malig, Tom Laksamana, Ernesto Mendoza, Francis Kiambao, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Florencio Lozano, Lota Selenga, Estrelita Soriano, Priscilla Aguilar, Kate Villa, Orit Obstin, Jordana Mezzetti, Alfonso Nuki, Clarita Nuki, Santiago Tayag, Richie Rivera, Joseph Gozum, Henedina Bituin, Apung Hustag Wanlao, Beata Cañonero, Venedita Amante, Ines Torres, Joel Tubig, Ines Gozum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gozum, Zita David, Martha Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Telma Rodriguez, Joseph Ferrer, Adelfa Serrano and family, Clarita Gozum, Cristina Lumanog, Restituto Carlos, Ising Romero, Irenea Kembao, Lydia Giao, Fernando Danganan, Carmelino Giao, Ricky Lusung, Arsenia Hinco, Josie Hinco, Edgie Tantenco, Romeo Nenita, Juno Franco Cruz, Erin Remedios Venus, Yoli Tayag, Raymond Caballa, Aguedo Sahagun, Teodora Macaspac, Manuel Bustamante, Billie Jean Pineda, Regan Coloma, Mariana and Claire Lapid, Salvador Mina, Francisco Domingo Jr., Lourdes Ocampo, Cheryl Regala, Vicente and Juanita Regala, Cristina Sanchez, Ivan Nicole Sanchez, Sophie Romero, Baby and Princess Serrano, Maribel and Yano San Juan, Karen Salalila, Luis Ancheta, Jovencia Rivera, Annette Laquindanum, Dominga Barbo, Ezekiel Hinco, Alain and Minnie Laquindanum, Leonora Panganiban, Karen Avera, Glenn Sablan, Fatima Judith Ruezo, Erlito Herrera, Jenny Heng, Luis Ancheta, Eli and Laura Medina, Maria Alexis Ocampo, Edna Zetazate, Rodrigo de los Reyes, Jason and Marlene Mendoza, Elfreda Manipor, Susan Santiago, Epifania Liangco, Melchor John John, Jaime David, Joe and Nereo Tangtengco, Angelina, Victor, Myra and Martin Tangtengco. Para king kapayapan ding kaladua di Eustaquio, Elena, Severino, Rebecca, Clemente, Sabina, Guillermo, Edilberto, Belen, Gregorio, Francisco, Mariano, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Among Jess Mariano, Lourdes, Mario, Nicolas, Apolonia, Pablo, Hermenegilda, Herminia, Felipe, Victoria, Marivic, Antonia, Genaro, Maria, Miguel, Juliana, Among Damaso Hinco, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Jose, Apolonia, Maria, Pablo, Alfredo, Maria, Roberto, Nemerato, Benito, Benedicto, Arsenio, Maria, Belen, Angel, Amparo, Melanio, Felicidad, Paulino, Patricia, Julio, Julia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Loreta, Florentino, Antonio, Roberto, Rosita, Belen, Quintin Senior, Quintin Junior, Froilan, Antonieta, Eduardo, Medalia, Rene, Hamilcar, Flora, Melchor, Constancia, Leonila, Arsenia, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Celedonio, Gertrudes, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Erlinda, Larry Vic, Jose, Emerenciana, Salvador, Lucia, Regino, Fulgencio, George, Pat, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Senior, Ignacio, Feliciano, Modesta, Erlinda, Benita, Elena, Pacifico, Reynaldo, Jerry, Ronel, Alice, Gonzalo, Virgilio, Arnold, Justin Angel, Rita, Rufino, Albertini, Lucila, Antonio, Remedios, Greg, Conrado, Teofila, Ferdy, Raymundo, Maxima, Francisco Senior, Tecla, Roque, Macaria, Gervasio, Teodora, Constancia, Angelo, Hermione, Marinita, Eulogio, Geraldine, Lucina, Tagle, Mario, Elijah, Pablo, Demetria, Maria, Bienvenido, Rodrigo, Saturnino, Andres, Anastasia, Maria, Dionisia, Catalina, Jesus, Ising, Lito, Juliana, Oscar, Nicole, Ben, Let, Lina, Jerry, Gilbert, Boy, Carol, Virgilio, Jose, Jacinto Junior, Estalita, Seferino, Ramon, Remedios, Violi, Toy, Joey, Jessica, Andy, Aster, Miles, Apu Punang, Ano, Naming, Pepe, Aring, Cristina, Oscar, Lourdes, Magno, Roberta, Pablo Senior, Margie, Lazaro de la Cruz, Eric, Romana, Antonia, Ronnie, Rowena, Rosalina, Enrique, Gloria, Adoracion, Leticia, Ernesto, Joseph, Poquito, Kenneth John Sanchez, Norma, Enrique, Rosatina, George, Corazon, Christopher John Krill, Rosemary, Margarita, Rosalina, Manuel, Ramon, Guana, Sebastian, Zoilo Gozum, Roberto Soriano, Ruben, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Zenaida, Agustin, Flora, Lynette, Lolita, Angela, Boy, Hilarion, Cristina, Roberto, Miguel, Pasencia, Ernie, John King, Carlito, Corazon, Cherry, Cora, Atanasia, Nuring, Pido, Ronnie, Jesse, Among Popong, Humbilina, Dominga, Pedro, Ernesto, Catalina, Milagros, Gregorio, Mylene, Magdalena, Zoilo, Catalina, George, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalu retang alang makaganaka karela. Talakad tamu pu. Iting aldo gewa na ning Ginu. Aleluya, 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 aleluya. Iting aldo gewa na ning Ginu. Aleluya, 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 aleluya. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, pasalamatan taya saguli ing Ginung Dios kaniting paruminggung milabas. Pasalamatan taya ing patuloy na katang bebendisyunan at ingatan. Tahimik ta pu saguling pasalamat king Dios karing mialiwang grasyang pagkalub na kekatamu at karing familia tamu. Ginung Jesus, dakal pu salamat king kasalpantayanan pigkatiwala yu kekami. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Jesucristo, dakal pung salamat at lilingapan yu kami. Cristo, pakalulu. Cristo, pakalulu. Ginung Jesus, dakal pung salamat at susopan yu kami. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ning katimawan at kaligtasan, pakiramdaman mu ing panalangin ding kinabus ning pamaylasa ning kekang Anak. Kapamilatan mu, makiabe ke sana kambe mu, mikatula ke sanang alang angga, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Dapat da ring Apostol. Kapatad ku, palipi nang Abraham, at ikong sablang paganu keti a makitakut king Dios, kekatamu mipabal iting balita ning kaligtasan. Uling ding tau Jerusalem, ampon ding karelang mamuntukan, e ra balu king ya ing Talapagligtas, ni e ra la atalastas ding amanu da ring propeta a mababasa king balang aldo Sabat. Makanyan man, ila mismu ring mekapatutu king ula ring propeta, king kapamilatan ning pamakamate ra kang Jesus. Bista man e la menakit nanumang matulid para isaldak de keya ing atul a kamatayan, inawad da kang Pilato ing ipapate ne. Kaybat dang atuparan ing sablang inula ring kasulatan tungkul kang Jesus, kildas de king krus at binili re king metung a kutkutan. Dapot pepasubyan neng mie ning Dios, at e mu misan a aldo, nune maralas pepakit ya karetang keyabe-abe nang linibut manibat Galilea angga Jerusalem. Ila ngeni ring keyang pekasaksi karing memalen ning Israel. At ngeni, atiu ke keti ban iyatad mi kekayu ing mayap a balita. Itang pengaku nang daptan ning Dios karing kekatang pipumpunan, ngeni, tiparanan na kekatamung meging palipi ra, king kapamilatan ning pamipasubli nang mebie kang Jesus. Antimo ing makasulat king kaduang dalit. Ika anak da ka. King aldo a iti, meging ibpa mu ku. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, ing pakibat tamu, anak da ka, ibpa mu ku manibat ngeni. Ulitan taya pu. Anak da ka, ibpa mu ku manibat ngeni. King Zion a bunduk kung banal, ing ari sarili kung sidya, karin ke likluk. Ngana naman ning aring pinili na, kakung iyapse, utus ning Ginu, inampun da ka king aldo iti, ibpa mu ku manibat ngeni. Pakibat. Anak da ka, ibpa mu ku manibat ngeni. Manyawad ka at ibie ku, sablang bansa man ama na mu, pati na ring sikote ning yatu. Iyabe mu la ngan king bandi mu, kambe ning setrung bakal, keka lang pamaluan, at keka lang pamalbalan anting kuran. Pakibat. Anak da ka, ibpa mu ku manibat ngeni. Inya, ikong ari, magpakabiasa kayu. Mingat ko ngan pamuntuk ning yatu. Ing Ginu suyuan ye't pitakutan. Tumula kayu at manigalgal. Anak na, kekayu yang suyuan. Pakibat. Anak da ka, ibpa mu ku manibat ngeni. Talakad tamu pu. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Nganang sinabing Jesus karing kayang alagad, E ko sukat mababalisa. Maniwala kayu king Dios, at maniwala kayu naman kanaku. Ating dakal a kuartu king bale nang Ibpa ku. Nung e mu makanyan, e ku sabian iti kekayu. Mako ku ban misadiang lugal para kekayu. At nung miras na ku at makapagsadiang lugal para kekayu, mibalik kung pasibayu keti, at ituki ra kayu, ban nu ku karin, karin kayu naman. At abalu yu ne ing dalan papunta king pupuntalan ku. Dapot nganang Tomas kaya, Ginu, e mi man balu nung nu ka munta, makananu mi yang balu ing dalan? Pekibat nang Jesus kaya, Aku ing dalan, ing katutuan, at ing bie. Alang malyaring miras king Ibpa, nune mu king kapamilatan ku. Ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Mayap a gatpanapun pu. Kumusta ko pu? Mayap pu. Mayap mu naman pu. Salamat pu. Masala ing panabilin na at sasabian na ning Ginu kanita karing kayang alagad, na panamdaman kung sasabian na mu naman kekatamu ngeni. E ko mababalisa, ngana ning Ginu. Do not be troubled. E ko mamroblema. Siguru, tasta la mu ring kile tamu, magtasta balikat kaniting sasabian na ning Ginu. Makananu kang e mamroblema, akakit mu reng familia mung mituturan COVID. Lalala ing sitwasyun tamu. Ala pang bakuna, ala pang panulung. Ala yang obra ing abe mu bale, magkasakit ka, mantun pamangan para karing anak mu. Natural, mababalisa tamu. Nakadua pu, atin mintang metung matua kanaku, e ya mipapatudtud, balisa ya, magulu ya isip. Ing kamatutuanan, e ne mumuli karela, makituknang ya mu kening kakaluguran na, mapna mu kinupkup de rening kakaluguran na, ba ya dugung mipanatag lub. Nang kuwentu na, atin yang kakilalang peparaman nang pera. Titakla kanu. One ngeni, uling masakit ing bili, mangailangan ne. So, singilan ne ining piutangan na. O tanya kanung singilan ne, migdakdak neng migdakdak ining pepautangan nang kai, nanu yang ngan pamanyabyan, nanu yang ngan sisiran, kesyo katal, kesyo katal, at gugulutan ne teka. So ngana kanaku, amo ngana, mebalisa ku karetang sinabi na ngana. E ku isipan makanyan ing gawa na. Kabang balu ku nang dakal ya piutangan, pepautangan ke pa. So, e mipatudtud. Ngaku na kening matua, Apo, ngaku, balu ta naman ing tutu, at balu na ning Dios ing katutuan. E ka dapat mababalisa. Itang pepautangan mu, paburen mung yang mabalisa keka. Mabilasa ya pa kanyan, ngaku. Ika, e ka mababalisa, e ka pabilasa. Ay, milalabas kata pa naman. Natural mung sumabi neng sumabi, ba meng e singilan. Balu ta naman, alang katutuan itang sasabian na. Ala naman maniwala kaya, atin maniwala kaya, ala. Ay, kampante ka mu, panalangin me king Dios, tahimik meng singilan pasibayu bukas anggang e ya mamayad. Natural mung sumabi ya, natural mung buisitan na ka, natural mung nanu ya pigagawan ka, e. Uling metung mu ing nasa na, ing e mu ne balikan at singilan me. So, magpanatag ka lub, ikata balu ta na ning kuwentu, ninung hustu, ninung atyu keng matulid, tahimik mu niyang balikan keng tutuki. Nung ating dapat mabalisa, iya, ali ika, ngaku. E ku balu nung pekiramdaman na ku. E ku naman balu nung ustu ing sinabi ku. E ku, bali pu, minsan na, sabi ku na kekayu, e ta na mag-forward text tungkul keng COVID. Balu ta ne man, nanu ing COVID, nanu ing sangkan, nanu ing panulu, balu ta ne. E ta na paibalisa lub na, forwarded text message, makadagdag na keng kababalisa tamu, ngaku. Ing gawan yu, retang panulung isipan yung pwedeng saupan na kayu. Minum kong minum vitamin C, magpayaldo kayu, mag-exercise kayu, maging payapa karing familia yu, makipagkasundu ka king Apung Ginu. Reta pu ilang masanting panulu kening COVID. Bali pu, dakal karing problema tamu, dakal karing kababalisa tamu. Nung lon yu la pu, alimbawa, nung 100% ya ing problema yu, nung pakapag-aralan ya ing problema yung ita, mekad itang 50% ala kang akarapat. Nung 100% ing problema mu, madalas, itang 50% ala kang akarapat. So, paburen mu na ita. Itang 20% talagang e mu ne man problema. Lako mu na ita. 30% na ing mitatagan. 10%, problema de ring aliwa. Pila na ing mitatagan? 20 porsyento. Another 10 percent kanita, pwede mu neng isaba bukas. So, nung lawan me talaga ing problema, mekad 10 porsyento ya talaga. Ot mamroblema tamung 100 percent. Kabang mabibie tamu, ating problema. Ing problema, aliwa ketang problema mismu. Neng kai ing problema, atyu king pamaglalawe tamu. Palitan ye ing pamaglalawe, baka lati ya ing problema. Ing sasabian nang aku ing dalan, katutuan at bie ning Ginu. Mengari ya mu pung anyang malati kami, ana pangasikan deng bagyu. Bagyung Dading, lisan yu pa pu reta. Bagyung Yoling, talagang tarandaun me ing bale. Minsan talagang masikan ing bagyu. Bubuyung ing angin, gagalaw ing bale, ing gewa mi, linipat ke keng kumbentu da ring Madre Saints ko. Batu ya ing bale. Kaybat buung bengi karin kami, at mepanatag ku lub. Uling batu ya ing bale, e mi epektuan. Ing bie tamu pu, mengaring makanyan. Nung maina ya pundasyun, maina ing tali, ay talaga migaganaka ka, mabalisa ka, aburidu ka, mamroblema ka. Pero nung ing bale mu, ing Ginu, bale yang batu, bale matiba, matibe, nung ing Ginu yang panaligan mu, kapilan man, e ka dapat mababalisa. Amen. Yabe tala pu karing panalangin tamu ding kapatad tamung mag-wedding anniversary, i Rodrigo at Regina Ocampo. Ding kapatad tamung mag-birthday, i Mark Remiel Gozum, Lauro Dionio, Aris Magsino, Catalina Pascual, April Havonitala, Crescencia David, Lotis Bituin, Elsie Salonga, Rosalia Mercado, Lina Gozum, Sabrina De Leon, Catalina Gozum, Jonel Hinco, Kathleen Medina, Mark Gozum, Sofia Azalea Narido, at para pu karing kapatad tamung masakit, i Celi Lanuza, i Henry, ampo i Angel Salas, para pu karing kapatad tamung miangubie, i Aching Lai Salas, Araceli Enriquez, Trinidad Canlas, Rosario Coral Ledesma, at para pu karing familia tamu, pati na pu ring aliwang kaaburidu tamu, tahimik talang ipanalangin king Dios. O Dios a Ibpa mi, dinan mu keng kapanatagan lub, paburen mung magpainawa kami lalam ning kekang upaya at ning kekang lingap, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Ginung Jesucristo, Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu reting ain a ibat king kekang familia, maging matatag ke sana king bie a pigkalub mu kekami, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Isipan ye at luguran ing Dios. Isipan mi at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, o Ibpa, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Pupurian da ka king lubus maragul a tula kaniting panahun ning pamanyubling mebie, anyang i Kristu meging talapagligtas mi ya. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing keka ligaya at ngamingan kakan sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mipnu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita, adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binie ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasiag ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo. Aleluya. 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 Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu. Aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristiano nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ding masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapagmulalan, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen, aleluya. Amen, aleluya. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanu tiru na kekatamu ning Ginu. Datang kekami ing pangahari mu, mipamintuan ya ing lub mu, keti sulip anti banua, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu king aldo ngeni. At ipatawad mu ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus, nune ikabus king marok. Ibpa mi, Ibpa mi, Ibpa mi. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka anti. Matula tayu pung ibie ngeni ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, at kumayap na ku. Metung mu pung kapabaluan, bukas pu, mumunang Sabadu, atin tamung misang alas 6 ning abak. Bukas pu, first Saturday, May 1, atin tamung misang alas 6 ning abak. Salamat pu. Itamu pu. Talakad tamu para king tauling panalangin at para pu karing familia tamu ding masakit. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ing kekong familia, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu, dakal pu salamat king kekong pamanagun, mimingat ko pu potang muli kayu. Good evening pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Dios a mayupayang tutu, pasalamatan da ko pu, king maski aku makasalanan ku, linusan mu ku, e uling king kanakung ulaga, nune uling ning ganaka ning kekang pakalulu. Pekabsian mu ku pu king kakamal-kamalan a katawan at daya ning kekang Anak. Ipanalangin ku king iti sanang banal a Eukaristia, e na ku sana darala king pamanatul at parusa, nune king kapatawaran at kaligtasan. Maging ya pu sanang aligan ku iti king kasalpantayanan at mayap a dapat. Linisan na ku sa pu karing kasalanan kung depat, at lukuban na ku king mipnung kapakumbaban at kapamintuan, at gawang mayap karing kapara kung tau. Proteksyunan na ku sa pu niti karing sablang marok, mayayakit at e mayayakit. Ilapit na ku pa sa pu keka, O Ginu, at tayran na ku king bie alang angga kayabe mu. Tayran mu ku pu, akung makasalanan, king dulang nung nukarin ka, at ing kekang Anak at Espiritu Santo, king tutu at maslag a sulu, alang anggang tula at kagalakang alang angga, kambe ding kekang banal. Ipagkalam mu iti king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen.